Salom i channel paninah khatvei kimuak leuleu a ngei le guai inah nunga i video nunung pen zaw a ban zom ni inah zani le tuni sunginah Israel tawh kisai diak a lunglut huai thupiangte kihawmsawn leuleu ding hi hang. Inah zani Friday ni May kha 23 ni paninah panto pah ni inah nunga i gen tua Washington ah Israel te tanyung ah a sem mi nih kikaplum hi cih tawh kisai inah pen amau Jew te inah White House innpi mai ah pen bel tua a kikaplum nihte phawkna inah hih dan inah na na kikaikhawm uh inah thungetna phawkna lungnuam-mawhna hun na na bawl uh hi. Tua a si nihte sung paninah a pasalpa pen Joran hi inah a kigenna pen amah Christian biakna paninah Judaism biakna, Jew te biakna ah a tai a kikhel khat hi kici inah tua pen amah pen Jew mi hi inah tham lo inah hih Israel te i galkap sungah zong amah sawtpi om ngei inah tu laitaka Hamas migilote tawh buaina ah pen Gaza pen nuaizan dinginah tha a pia pawl mah hi kici hi. Tua khit tak cianginah tua a numei zaw leuleu pen a lawmnu hi inah amau a kiteng nai lo, a sawt lo khat inah kiteng ding a gel uh hi kici inah tua a lawmnu leuleu pen Jew le USA kigawm paninah a piang hi kici inah a man pen Israel ah zong nasep tampi tak nei inah tuate sung paninah Israel khualzin gamvak nuamte a dinginah zong pen service tuamtuam pia hi kici hi. Tua mi nihte i sihna tawh kisai pen hih Israel te i Prime Minister pa Bibi inah thu hong gen inah tua thugenna bangci hiam cihleh tua a kithat nihte pen thudang hang hi peuhmah lo inah Jew te muhdahna hang lian ahih maninah hih pen dahhuai mahmah inah tham lo inah tua a kaplumpa inah pen bel Free Palestine ci inah awng lai mawk hi ci hi. Tua kammal pen 2023 kum Hamas te inah Israel te a buluh phei lai unah a ot uh kammal lian hi inah hun khat lai inah Hitler te inah a zat uh kammal namte hi ci inah Bibi inah gen hi. Tua hi inah hih Palestinian te ahih kei leh hih Hamas te inah pen bel Palestinian state a deih uh hi lo inah Israel state hong susia nuam bek hi ci inah Bibi inah gen inah tua dan inah amau state a deih uh hi leh pen tuma kum 18 lai bang inah pen bel de facto Palestinian state ci inah a kiding khawm ngei hi inah tua lai-a de facto Palestinian state a kici pen zaw pen tu laitaka Gaza hi inah ahi zong inah daihna om tuan lo hi ci inah a man gen hi. Inah tua mi nihte i sihna tungtawn inah zong pen Donald Trump inah zong a social media tungah lai hong suaksak inah hih pen Jew te muhdahna hang lian ahih maninah hih bang gamtatna pen kimawhsak hi ci inah hih dan inah ngongtatna a gamta nuamte a ding inah pen USA ah mun om lo hi ci inah a man a social media ah lai gelh hi. Tuate Israel te i Prime Minister Bibi inah pen zana i gen hih UK, Canada, France cihte pawl i thugente tawh kisai pen a man thuk kik inah tua lai-ah bangci hiam cihleh numei naupang mawhna nei kilkel lo cih om lo inah a ut bang unah man inah nguai inah that inah hih dan inah ngongtat inah a gamtate i nasepna pen thukimpih inah a omte pen thuman a mu lo na hih man unah khasiat huai mahmah hi ci inah thu gen inah a manlang inah thuman thutak nong muh ding uh pen ka lunggulh hi ci inah thu gen hi. Tuate Donald Trump inah European Union inah pen USA te kiang pan inah sumbawl sumzuakna lamsang tungtawn inah phattuamna a met tam ngah lua inah USA te inah suplawh dikdek hi ci inah gen hi. Tua hi inah European Union le USA te kikawmkal ah sumbawlna lamsang huhau inah pen USA inah pen kum sim inah dollar billion 250 kim bang pen kisuplawh den hi ci hi. Tua ahih maninah hih pen thudik lo ahih maninah tunah European Union lam paninah van ong lut khempeuh pen a khawn tax pen bel 50% dinginah kipsak dinginah kigel ding hi ci inah tua vai pen European Union thuneite tawh kimu inah thu kikum inah hih pen ong tung ding June kha ni 1 ni paninah USA ah kizang ta ding hi ci inah a man gen hi. Tuate Oman te i palai sepna tawh inah USA te i Middle East Special Envoy le Iran te i Foreign Minister pen a sawt lo inah indirect inah amau pen maitang kisutuah lo inah kimuhkhopna a guk vei kimuhkhopna om leuleu ding hi ci-in ah kigen hi. Tuate Israel in ah Gaza ah genthei haksatna dong tuakte pen huh nadingin ah mawtaw a kigual diudeute sung panin ah 31 pen lutkhuan pia leuleu hi kici in ah, tua danin ah Israel-te in ah lutkhuan a piak uh tak ciangin ah pen huhna a kihawm teh mi huhna a ngah nuam kituh gawp mang ahih manin ah buaihuai mahmah hi kici hi. Tua danin ah kituh gawp mangna a phattuam nadingin ci-in ah thautawite in ah thau lawn ngekngek uh hi kici mawk hi. Tuate Israel-te thaulangyi Eli Cohen a kici pa i a document a file khempeuh pen Syria-te in ah a ngah uh a kep uh hi in ah, tuate pen nung in ah Donald Trump Middle East lam a zip lai in ah Syria-te kiangah Israel-te pia kik un ci-in ah gen hi kici in ah, tua Donald Trump in ah a gen tungtawn in ah tu-in ah tu laitaka Syria makaite in ah a sawt lo in ah tua Eli Cohen i thu le late khempeuh pen Israel-te kiangah pia kik ta ding hi kici hi. Tua bangin ah Syria-te in ah a piak kik sawmna thu uh tu laitak Syria makaipa in ah a genna pen Donald Trump in ah Syria-te tungah sanction a piak khempeuh pen hong beisak ahih manin ah lungdamna hi in ah, tham lo in ah hih Syria pen bel US in ah legitimacy a sawt lo in ah hong piak ding ngaihsutna hang zong hi ci-in ah aman gen hi. Tua thaulangyi pa i sayuat satan teng khempeuh pen tu laitaka Syria makaite i hun ma, Syria-te i migilo pa in ah a uk lai, tua lai peka thu le late hi in ah, tua Syria makai migilo pa pen Russia a tai tak ciangin ah tu laitaka Syria makaite in ah mun a ngah uh teh tua file sayuat satan khempeuh pen tu laitaka makaite khut sungah a om hi in ah, a kigenna pen Syria le Israel kikawmkala thusim tampi tak pen tua sayuat satante sungah om hi kici hi. Tua teng khempeuh pen tu-in ah Israel-te kiangah Syria-te in ah a sawt lo in ah a pia kik ding uh cih thu ahi hi. Tuate Iran-te tawh kizom in ah Iran-te a dingin ah na sem in ah Israel-te i thusim pen Iran-te kiangah puak pahpah hi ci-in ah mi nih pen Israel thuneite in ah man leuleu uh hi. Tua hi in ah hih danin ah Iran-te tawh kizom in ah thusim teng Iran-te kiangah puak hi cihna tawh Israel ah a kiman mi pen tu-in ah tam cih takin ah tam khin ta in ah, tuate sung panin ah a tamzaw pen kuate hiam cih leh Arab suante hi uh hi. In ah hih Arab i cihte tawh kisai pen a phawk kha lo i om khak leh oltakin ah i phawk khak kik theih pak dingin ah themkhat behlap lehang. 1948 kum Israel-te in ah state a phuh uh a kipat uh, kam dang khatin ci lehang Israel-te in ah independent a lak kum un ah pen bel hih Israel i cih, Palestinian tawh ahi zongin ah, Arab mite tawh ahi zongin ah, Jew tawh ahi zongin ah, amau a tengkhawm ngeingai hi in ah hih gam sungah tua pen Jerusalem cih khawng, tua khit teh Judea and Samaria cih khawng danin ah a min a mun zui in ah a kilo ziauziau hi in ah, tua laitakin ah Jew-te in ah Israel state a kipat liantak uh teh buaina nasia takin ah hong piang in ah Jew-te hong thahat uh ahih manin ah tua tak ciangin ah pen bel Palestinian-te le hih Arab-te pen bel amau hih gam nusia in ah, tai theihna bangbang gamdang zuan in ah a tai mang uh ahi hi. Tua pen El Nakba ci-in ah a kiciamteh hi in ah, tua lai in ah pen bel a taikhia nuam tuan lo zong pawlkhat na na om in ah, tuate pen hih gam hih lei ah om suaksuak in ah, hih gam hih lei, hih Israel state i cih Israel in ah suahtakna a lakna tawh amau na na la khawm uh in ah, tua danin ah a om suaksuak uh hi in ah, tuate sungah zong pen tua Arab i cihte pen tampi tak na na kihel uh ahih manin ah, amau Arab ahih zenzen hangin ah Israel state sungah om in ah Israel-te a suak uh ahi hi. Tua ahih manin ah tu-in ah tua danin ah buaina tuamtuam a omte, Jew-te i thusim ahih kei leh Israel-te i thusim a tamzaw Iran ah a puakte pen Arab-te hi cih thu pen a hi thei ding ahihna pen tua a background a nauhkhan un ah a kilangsak suak hi. Bang hang hiam cih leh amau pen hih gam hih lei nusia nuam lo a, a om suakna tungtawn uh a Jew-te tawh Israel state a la khawm bek hi in ah, a lungsim tawng uh ah pen a tua a Jew-te pen amau le amau a ki-itna dan un ah a it zo taktak tuan lo thei takpi ding ahi hi, ci thu ahi hi. Tuate USA te i kumpipa Donald Trump in ah thu khat ong phuang leuleu in ah tua pen bang hiam cih leh Harvard University ah Student and Exchange Program a kici zaw pen khaktan dingin ah thu ong tangko hi. In ah tua program pen bang hiam cih leh international student i cih gamdang mun tuamtuam panin ah sangkah dingin ah tua Harvard University ah a pai sangnaupang a om theih nadingin ah nasepna program khat hi in ah tua pen khaktan ding a ci hiau ta ahi hi. In ah tua thu pen bang hun pan kipan ding hiam cih tak ciangin ah 2025, 2026 academic year laisim kum panin ah kipan in ah a kikhaktan ding hi a ci ahih manin ah tu laitaka gamdang mi Harvard University ah sangnaupangte in ah pen a buai uh ngah man nai lo in ah sangdang a zon uh a kul ding dan a suak ahi hi. A kigenna ah tu laitakin ah pen tua Harvard University ah gamdang mi sangnaupang pen 6800 om hi kici in ah tua sang bupi 28% hi kici hi. Tua hi in ah tua teng khempeuh in ah pen tu-in ah haksatna lungzinna a tuak ding uh hi cih thu ahi hi. In ah tua danin ah gamdang mi sangnaupangte in ah lungzin haksatna a tuak mah bang un ah pen a Harvard University le a US in ah zong supna bel tampi tak mah tua huhau in ah a ngah lawh veve ding uh ahi hi. Gentehna in ah pen tua Harvard University pen tu laitakin ahih leh Shanghai ranking tungtawnin hi leh pen leitungah top 1 ah a om laitak hi in ah tua lo a dangdang pawlkhatte i ciaptehna hi leh pen tu laitak pen leitung bup ah a sen thum a sen lina a om laitak hi in ah leitungah sang hoih pen science sungah a om ahih manin ah pen leitung mun tuamtuam panin ah hih sangah sangkah nuam mi tam mahmah ahih manin ah scholarship tawh ahih loh hang un ah pen bel hanciam in ah sum le pai tawh gam tuamtuam panin ah hih sangah sang a kah pen mi tampi tak a na om ahi hi. Tua ahih manin ah tua bangin ah amau le amau kisupport ngiat in ah gamdang panin ah tua Harvard University ah sangkah in ah a om sangnaupangte tung panin ah pen Harvard University in ah tuition fee bekbek pen kum khat in ah dollar billion 6 nuai ngah ngei lo hi ci mawk hi. Tua ahih manin ah tua billion 6 sangin ah a tawm zaw lo kum khat a Harvard University a sum lutte pen tua Donald Trump in a gen danin ah khaktan zo takpi uh hi leh pen a lut nawn lo ding a suak ahi hi. In tua lo dang pen bang zong hong om lai ding hiam cih leh tua Harvard University i a thu a la a kiciaptehna ah Harvard University a sangkah gamdang mi pen leitung mun 140 panin ah kipai hi ci mawk hi. Tua ahih manin ah tua sangah leitung mun 140 pan a pai sangnaupangte tungtawnin ah pen Harvard University in ahi zongin ah a US in ahi zongin ah pen phattuamna tampi tak a ngah lo a dang a om lai ding cih thu ahi hi. Bang hang hiam cih leh a mailam uh a hoih zaw deuh ahi kei leh kamdang khatin ci lehang a pil zaw deuh le lametna a om zaw deuh teng mah in ah pen hanciam in ah sang hoih a delh ahih manin ah pen tua lai-a sangkah gamdang mi sangnaupangte tungtawnin ah pen Harvard University in ah a pilna lam ah ahi zongin ah research bawlna ahi zongin ah a bang ahi zongin ah pen phattuamna tampi a ngah lo a om ding ahi hi. Tua teng khempeuh pen Donald Trump i gen danin ah a pian takpi le pen Harvard University ahi zongin ah US in ahi zongin ah a ngah nawn lo ding a suak ahi hi. In ah a bang hangin ah tua Donald Trump in ah tua danin ah thu gel didi hiam cih tawh kisai pen USA te i Homeland Security ah Secretary sempa i thugenna tung panin ah ciat li kong lakkhiat om in ah tua lai-ah pen khatna pen tua Harvard University in ah pen bel gamdang mi international student te i gamtat hoih lohna tawh kisai pen a thu a la kicing takin ah Homeland Security te kiangah puak zo lo hi ci uh hi. Tua huhau in ah Trump pen lungkim lo in ah lunghimawh hi ci hi. Tua khit takteh a nihna pen anti-Semitism i cih Jew te muhdahna tu sung deih takin ah a khan tak ciangin ah zong pen tua Harvard University in ah hih vai-ah deih takin ah kician takin ah pan la lo in ah a sangnaupangte tungah amau i muhzia tawh kizui in ah suahtakna pia ahih manin ah tua anti-Semitism vai-ah kician takin ah pan la lo in ah suahtakna a piak huhau in ah pen international sangnaupangte a dingin ah bitna om nawn lo hi. Kimuhkhelhna, sisan naisan kisuahna, ahih kei leh kisuamlupna dongin ah a pian tohtoh ding lauhuai zaw hi, cih thu ahi hi ci uh hi. Tua khit takteh a thumna ah tua Harvard University le Sente i Communist Party pen deihtakin ah na sem khawm in ah, tendan khawng pia khawm in ah, tua khit takteh awareness khawng hong khawm in ah, a tuamtuam nasepna activity tampi bawl khawm uh ahih manin ah hih pen US a dingin ah hoih lo hi ci-in ah Trump in ah mu hi ci hi. Tua khit teh a lina ah Trump i immigration vai ah khauhtakin ah a nasepna tungtawnin ah tua thu a kigel hi ci-in ah hih Harvard University bek hi loin ah university dangte zong pen kizom suksuk kha lai ding hi ci-in ah gen hi. Bang hang hiam cih leh tua immigration siksan in ah a genna uh pen hih gamdang panin ah pen gamdang mite US ah sang kah dingin ah a paite in ah pen US ah sang a kah tak uh teh tua pen amau i a right uh sakha hi ci uh hi. Tua pen amau i a right uh hi loin ah a khuan ahi, ahi zawk lam pen amau phawk loin ah tua pen a right uh danin ah a ngaihsut tak uh ciangin ah buaina tampi piangin ah tham loin ah kum simin ah pen international sang naupang hih gamdang mi sang naupang sang manin ah a gam a lei uh ah a ciah kik dingte lak panin ah 40, 41% pen ciah kik nawn loin ah US ah om suaksuak uh hi ci hi. In tuate pen thuman lopi in ah US ah a om suaksuak uh ahi sam loh hangin ah pen a genna uh ah pen tua dan a a om suaksuak zong pen tam salawta in ah siansuah nuam lai uh hi cih thu ahi hi. In ah tua danin ah thupiang neunaute khawng i ngaihsut tak ciangin ah pen a bulpi pen bang hiam cih leh ei mun ei gam ciat ah i om loh tua pen a poi ahi hi. Tua hi in ah haksatna tuamtuam hang ahi zongin ah thu tuamtuam hangin ahi zongin ah mun nuam zaw, gam nuam zaw, suahtakna a om zaw gam pen a kidelh hi in ah tua pen ahi ding mah ci ding thu ahi hi. Ahi ta zongin ah pen ei mun ei gam ciat ah nuam a sa i hih ding pen a thupi penpen ahi hi. Tua ahih manin ah hih tawh kizui in ah neucik i behlap nop bang om hiam cih leh ei Zomite zong pen gam le lei a neite hi in ah i lamkiatna i gam i lei mah nuam a sa hi leng pen a nuam penpen ding thu a suak ahi hi. Tua ahih manin ah tu tadi in ah pen i gam i lei hoih lo in ah suahtakna ngah ding hanciam in ah ei mun ciat ah i hih theihna tantan tawh ma a kipan laitak hi in ah hun khat teh i lunggulh dan in ah suahtakna hong om in ah i gam i lei a kikhel hun a hoih hun hong om peuhmah le pen tu laitak a gamdang mun tuamtuam ah a tung a lawhcing khin Zomite in ah pen bel i gam i lei mah puah in zun in ah i gam i lei mah i ciah kik ding pen kei bangin ah tha hong pia nuam ka hi hi. Tua bang i cih tak ciangin ah USA, Australia, Canada koi lo tengah a om Zomite pen tua bangin ah i om ding hi lo hi a ci nuam bel ka hi kei hi. Ahi zongin ah i deihna bulpi bang hiam cih leh tua lai gamte ah, tua gamte ah a lawhcing khinsate in ah i gam a kikhel khit tak ciangin ah i gam i lei i Zogam khawng mah pen company khawng hong hong unla, private sang tuamtuam khawng a om theih nading hong gel unla, research center hoih tuamtuam khawng gamdang tawh kizom in ah a pian theih nading hong gel un. Tua hi leh pen tu laitak a i gam ah a om laite in ah pen bel tua hun teh nuam kisa tham lo in ah gamdang a tung khinsate nangawn zong pen bel tua hun teh ciah kik in ah i gam i lei mah pen nuamsa lingling ding hi hang cih pen bel i ngaihsut tak ciangin ah bangzah takin ah nuam ding hiam cih pen bel gen theih loh thu ahi hi. Bang hang hiam cih leh ei mun ei gam ei leitang ahih manin ah bangmah lunghihmawhna a om vet nawn lo ding cih thu ahi hi. Hih video lualua leuleu pen bel Gaza a, Gaza Interior Ministry Headquarter hi in ah Gaza te i Pite i Wunji Yung pen vut le vai a suak ahi hi. Hih pen Israel te in ah vanlam pan a den uh hi in ah deng zan in ah hih sungah zong pen mi lom khat si hi kici in ah a hiangin ah mal bangzah lian cih pen a kigen cianna ka mu zo kei hi. Tuate United Nation i cih UN in ah Gaza vai report hong bawl uh in ah tua lai ah amau bang ci hiam cih leh Gaza leitang i 80% pen galgam suak in ah vut le vai a suak hi ta hi ci in ah gen hi. Ahi zongin ah Israel lam panin ah Israel IDF i cih Israeli Defense Force panin ah Gaza vai pen tu sung mah in ah report hong bawl uh in ah amau i report piak le tua UN te i report piak pen neucik kipelh hi. Tua Israel IDF te i report piakna pen Gaza khuapupi 75% pen Israel in ah galvai in ah ki-uk zo in ah ki-control in ah a kila zo hi ta hi ci in ah gen hi. Ahi zongin ah hih 75 le 80 pen mal nga bek a kilamdang suak ahih manin ah a kibang phialphial hi ci theih ding thu a suak ahi hi. Tua ahih manin ah a tom in ah Gaza pen vut le vai bel a suak taktak ta hi cih ding a suak ahi hi. Ahi zongin ah tua bang i cih tak ciangin ah Gaza pen zing a thai ah Israel te in ah a vekin ah control in cin ah, pian le thu thawng hi aw bang aw a lum a let in ah piang mang pah in teh cih dan a i ngaihsut ding bel hi lo hi cih thu ahi hi. Tuate tu laitaka Syria makaite in ah Syria gam sungah Palestinian a omte a diakdiak in ah a makai lubawk diakte pen hawlkhia uh hi. In hih zong pen Donald Trump i sawl hi kici in ah tua pen Syria te in ah a mang leuleu uh ahi hi. In hih thupiang zong pen i ngaihsut teh den a Harvard University le USA lama thupiangte nam mah hi in ah a tawpna ah bang hi zel hiam cih leh Palestinian te zong amau Palestinian mun ah a om loh man uh a thupiang a suak ahi hi. Tua hi in ah tu-in ah a kigenna pen tua Palestinian makai hon khat le Palestinian te pawlkhat pen Gaza ah a kileh kik ding uh lah lem lo in ah Egypt te kiangah huhna ngen uh hi kici hi. Tu-in ah May kha 24 tuni thupiangte a kahto ta ni in ah hih video sunga i muh a lam luailuaite pen Israel te hi in ah Jew te hi in ah amau pen kuate hiam i cih takteh a sawt nai lo in ah ko pen ka minam uh Jew minam hi, Israel hi ung ci in ah mun tuamtuam panin ah Israel zuan in ah a ciahte hi kici hi. In hih a lamna uh pen amau Talmud i cih Lai Siangtho sung siksan in ah tua sungate sim kawm in ah a lam uh ahi hi. Tua a lamna mun uh pen koi lai hiam i cih tak ciangin ah West Bank a kici Palestinian te i gam zaw deuh dan in ah UN in ah a ciaptehna sung uh ah a kihel Salfit a kicina mun hi kici in ah hih mun ah amau suak taktak in ah a lam theih nading in ah Israel galkapte in ah security la uh hi kici hi. Tua hi in ah tu sung teng pen tua dan in ah Israel te in ah zong West Bank mun tuamtuam ah tua dan activity tuamtuam hong hih kiaukiau uh in ah tham lo in ah nunga i video te sungah i gensa a om mah bang in ah hih West Bank cih kuam teng khempeuh zong pen amau a min laih in ah Judea and Samaria ci in ah sap ding in ah amau a thukim khin uh ahi hi. Tua hi in ah tua West Bank kuam khempeuh zong pen Israel te in ah Jew te in ah damdam in ah amau a suaksak ding pen bel a hanciamciam uh pen a kilang semsem a suak ahi hi. Tuate hih vanvan leuleu pen Lebanon ahi in ah kuama kigin loh laitak in ah vanlam panin ah Israel te in ah a den zan sukna hi kici in ah hih lai ah pen bel mi bangzah si cih lian pen a tisa in ah hong suak nai kei in ah tampi mah si ding in ah kilamen in ah hih mun ah pen bel Lebanon te in ah Israel te a lelh mahmahna thu khat pen bang om hiam cih leh Lebanon ah pen amau Israel te dan in ah lauhuaina khat peuh a tun ding tak ciangin ah warning piakna system pen amau nei lo hi. Tham lo in ah vanlam panin ah a lengte dal theihna zong amau a kicing in ah nei lo in ah Israel te dal bangin ah amau dal thei lo hi. Tua ahih manin ah vanlam panin ah Israel te in ah a den tak ciangin ah a den nana uh a pen a tu ngekngek, a tu ngekngek ahi hi. Tuate hih leuleu pen nipi zawh ni li ni a thupiang hi in ah Israel te i Knesset a ci uh Israel te i parliament ah thupiang hi in ah hih pa pen lawmaker hi in ah a min pen Ayman Odeh a kici hi in ah aman ah tua Gaza vai pen uang lua, misi zong tam lua, Gaza zong siatna tam lua in ah hih pen hoih lo hi ci in ah thu a na gen hi in ah tua dan in ah thu a gen tungtawn in ah amah pen kikaikhia in ah kiman in ah a kihawlkhia ahi hi. Hih pa nung thu a ki-et kik tak ciangin ah amah zong pen Arab suan hi kici hi. Tuate hih lim leuleu pen Al Jazeera a kici taden thanna panin ah Hamas migilote interview in ah a na pai uh hi in ah Hamas migilote i omna Gaza leinuai tunnel sung dongah journalist te pai in ah a na interview uh hi zen hi. In tua lai-ah Hamas migilote in ah a genna uh pen hih leinuai tunnel pen ko buk nadingin ah zang zenzen lo in ah mun khat le mun khat pen hun lap tak le ol takin ah kikawm ziauziau theih nadingin ah ka zat bek uh hi ci in ah amau gen hi. Tua Al Jazeera a kici tadenthanate pen Israel-te in ah hih migilote panpih ahih manin ah cihna tawh Israel sunga a om tua tadenthanate i zumin khempeuh pen Israel-te in ah khak in ah, susia in ah Israel panin ah a hawlkhiat uh ahi hi. In tu-in ah Hamas migilote omna phual dongah pai-a interview ngiat uh cih pen bel hanciam taktak mah uh ei ci ding thu ahi hi. Nunga i video nunung le tu kikal in ah zong pen Super Thanks ong khak mah a munmun pan om zel na hih man un ah ka lungdam mahmah hi. In ah hiah gualtuang in ah USA dollar pek 5 ong khak ahih manin ah nakpi takin ah ka lungdam in ah, tua mah bangin ah Thangkap in ah zong USA dollar 10 ong khak leuleu ahih manin ah nakpi takin ah lungdam in ah, tuate Pau Kim in ah zong USA dollar 10 mah ong khak leuleu ahih manin ah nakpi takin ah ka lungdam hi. In ah tua danin ah Super Thanks ong khak zelzel a kuamah peuh tungah nakpi takin ah ka lungdam in ah, i channel ah member in ah ong lut ngiatte tungah zong ka lungdam a, tua mah bangin ah i video-te ong etsak in ah, like ong pia, comment ong gelh in ah, i channel ah subscribe ong mel a kuamah khempeuh tungah pen lungdamna lianpi nei hi ing cih thu ong gen phapha ing. Ahih leh guai, tuni tua zah ci pak ni in ah, thu dang a om kei leh ong tung ding nipi tawh ni nih ni maw, ni thum ni maw tak ciangin ah khatvei kimuh kik ding sawm leuleu ding hi hang. Lungdam mahmah ei le.